Te emwi ne I tama ruẹ. Ẹ, ta na, I gu ẹre ru. Ọtẹn mwẹ ne ọ dia nọ rre ẹvbo ebo, ọ iran do mu iran rre ẹvbo ebo. Ọtẹn ne okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ wẹ iran do mu iran rre ẹvbo ebo. Baby. Yeah. Wẹ na gele vbe kue yọ? Na. Wa kue yọ, eh? U khian sẹ emwi a ye emwa na. Wẹ ghẹ kpa rre ẹvbo ebo na, mẹ he ya copy ẹ. U wa sẹ emwi a rre Nigeria. I na te ya vbe kpa nẹ na ya settle down ne vbe do mu wẹ na. Baby, no. Hey, Ẹdo ya kpitan wẹ, ẹ ọ ta na ta vbe a gbe mi wo. Ya ghi ta vbe a gha ẹ. Eh? Ẹvbo ebo rre, emwa ni bu rọ, iran fi ẹzẹ ni gberra nẹ. Iran ghi ye owa rre. Eh? Iran ghi ye igba khian rre. Mẹ iran sẹtin wa si wẹ ne u gha rrie ẹvbo ebo, wẹ ne imẹ gha rre emwa. Eh? Emwi ne ọ gba nian. Okay, ghẹ nian. Wẹ wẹ obọ mwẹ wẹ wẹ mwẹ. Ehe mwẹ ra ehe mwẹ yi, vbe ọkpa na e tuti. Eh? Wẹ wa kpa rrie ẹvbo ebo na do hẹn sẹ mwẹ na. Hey, wẹ wẹ, emwi ne emwa na fa ma yin ẹre. And evba sẹ evba, e course ne I tie vbe school. Mẹ a ladian baba emwi iwinna nẹ. And wẹ te ne ọ sunu ba na, ọ da, eye ọmọ. Vbe ya wa dee, vbe ya dee okay. At least ọtẹn ne okhuo vbe rhie igho guọ vbe support. A vbe ye, a vbe ye ne a manage. Te vbe miẹn na, e ye school nẹ, egbe, from year one, those final year ghi na nian. Epa wẹ he do kpa, ọ kha wa kpa. Eh? Ọ wa rhie ẹyẹn ne ọ kẹ vbe ba khan wọ rhia. No. Honey, hello na. You know I love you. Okay, ọnii nọ wẹ, wẹ ne tama ọtẹn mwẹ wẹ I ghi yo. Khama Esther wẹ, khama yo. Eh? Mẹ wa họn ọdọ. I tama ẹre yo. Yes, you know you are my future wife. Oh. Okhuo ne a rhie ẹre okhin. So, iran wa wẹ ne u kpa vberriọ. Ne wẹ, ẹ khian easy ne ya tama ẹre. Baby, vbe ọ khu wẹ vbe ọ gha easy ẹre. U gha gele wẹ vbe mwẹ. Then tell. Okay. Baby. Yeah. Khama wẹ yo la wo. Ekhue mwẹ ye ya wẹ mẹ wẹ. Sẹtin a rre mwẹ wẹ kpa wa wẹ ya rre ẹvbo ebo. Sẹtin I wa la ẹre. Okay. Ya tama ẹre. Okay, go. Ẹsọ ẹvbo mwẹ. Hey. So, igho te uwa gbala wa, u ma vbe khian vbe tama wẹ, uhunmwu oghọghọ wa rre na. Ọtuẹn, ọ call mwẹ ne odẹ. Ọ wẹ irẹn rhie passport wẹ rre nẹ, ọ kiri uwa ghọghọ. Ẹvbo ebo rhie na vbe mwẹ. Iyo, iyo. Ah, ah, I ka ta vbe wẹ, I ghi je ẹvbo ebo wẹ, wẹ na wa zẹ nene, na ne uwa wa ye wẹ, I ghi yo, I ghi yo. So, Iye. What's wrong with you, boy? Boyfriend mwẹ wẹ ne I yo. Iye! De ne I họn vbọ ni? Boyfriend mwẹ wẹ iran graduate nẹ ma wẹ marriage ne I yo. So, I ghi yo. De ne Isago mwẹ na da rhie kpẹkpẹ irẹn na, ya wa mu egbe boyfriend wẹ ni. So, boyfriend wẹ wa graduate nẹ, ọ i wa miẹn okhuo ne ọ wa vbe je school vbene irẹn je, wẹ wẹ ma ka obọ vbe je school vberriọ ni. Ọ wa rhie, ọ do ya ru wẹ pẹpẹ dẹ. Ha? Wa vbe jo, u do muẹn, wọ, wa sẹ kẹ wẹ bẹrẹ wẹ do muẹn, wọ. Oghe nọ, wẹ ma Osazẹ. Ẹhẹn. Osazẹ ye vberriọ, ẹwẹ, ẹwẹ. Ọta ne vbe iran rhie mwẹ, ọ rhie mwẹ, Osazẹ ye vberriọ. Mẹ la khọ Osazẹ a. Mẹ do kpa nẹ ba dẹghe, ma hẹn ya miẹn egbe ne ma ya rọnmwẹ egbe. So, ijo. Ekene tota ivie bẹghe, vbe odaro, wẹ bẹghe, ọ ma o. Ijo. Ọ ma. I ke werriegbe ne ọ ta na gha khuẹn. Irẹn ne u fi ekhọe werriẹ khama mwẹ wẹ iye gha yo. Iye mwẹ ne I ta ọmwa baba na. Tọghọ mwẹ nẹ o, tọghọ mwẹ nẹ o, ijo. Ah. Ah. Looking pump, pump. Ẹfosa, vbọ sunu? A te wo ma ni jo mu ne soso ma ni. Ẹfosa, vbọ sunu, vbọ vbe na kue mi na? Ẹ ma egbe pant. Vbọ sunu, vbọ sunu, gue, vbọ sunu? Egbe mo yọ rẹ ya, put it again. Vbe na kue mi na? Sorry. You need a bar. You are here straight. Iran ne odẹ wa wẹ sọ ẹbu ẹbu a wian akpa rre ẹvbo ebo. U na say no, never. U na gbele ebo ne u ya wẹ nene school ne u ma ne u ya miẹn igho na. Na gbele mẹ ne yo. Why? Ọmọ ne uwẹ wa tama, rẹn ke ta fua unu, wẹ rhie la moto nẹ to third. Ke wa wa ba igboko, ọ ya board. Uwẹ ne yo. Uwẹ ne yo, ẹsẹ ne ọ gbele wa wa ne ebo, eni ya wa ya ki mwẹ vbe odẹ igho wa rrie Nigeria vbe edian. Before you know it, fi moto nẹ. U na wẹ ne yo, wa mu bad luck in my life. Because Osanobua ru ki na la family na wo nu block abi. Vbene ẹsẹ ni de yọ sẹ. Eni na gele a rre ẹvbo ebo na valẹ gist. Ẹsẹ gha wẹ ghẹ ma ẹbo. Shut up! Ẹ na Efosa mọ lọ wẹ. Eh? Ẹ o, Efosa wẹ mi wẹ. Uwẹ gha da mẹ vbene ima vbe e girlfriend mẹ gha ta, my future wife. Ah, ah. Ẹ ya de ni ẹ de ma dia wẹ ni odo amẹ. Then, u do a ghi ma, ọ ya mu, u a da mẹ ọ. Ah, ah, any percentage? Wẹ a wa ki mi ni na wa so. Wẹ to school ọkporu. Ọgbẹsọ a wẹ o, ẹ ti ye owa. Bẹ wa hin wẹ ni rhie olu fun ẹkhu. Ẹdẹ ne uwa da wan, a wẹ viva ni, ọ lu. Ah, ọmọ ne ọ sunu vbe khuku, a te ya ghe ne ọ sunu vbe owa, wa mwẹ ma nọ. I khama wẹ, I wa da wan, a wẹ viva ni, wẹ tọ ru. Wa mwẹ vbe owa na. Ẹdo yẹ mwẹ, ẹdo yẹ mwẹ. Tama okhuo ni ne ọ rrie ẹvbo ebo. Ẹ goda do mẹ go. Efosa, keep quiet. Efosa, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Ivbe worry nẹ. U ye ghẹ guọmọ mọ, abi? U ye ghẹ guọmọ mọ. Ẹdẹ ne a wa kpa, isẹ wẹ a i wa na, I kpa I travel, I wa rrie ọvbe. Ya ghe vbene uwa ya le, vbene uwa ya re. Rhunmwuda vbe ọ ya ghẹ guẹ nian, u wẹ obọ ẹguẹ ya ru, wa i wa lo ẹre, u la wa. Ọni emwi ọkpa nu ẹna ru. Ẹmwẹ wẹ ba le, igho khuan. Ẹdo yẹ mwẹ. Ya ghe vbene uwa ya live life wẹ. U na miẹn mwẹ ma, ẹvbo na ye, in fact, I ma ẹmwẹ. Keep quiet! Keep quiet! Nonsense! Nonsense! Shut your mouth! Sẹmẹ kọ. Ihọn. Bia wa wu mẹ. Jẹ mi rhọkpa. Rhọkpa sha. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Europe, ọ miẹn iran do mu mwẹ khian. Ẹmwata. Oh, God, oh. Eze, ọ sẹ ne u kpa rre ebo. I'm so happy for you. Gu wa rhie nene ne uwẹ Osa wẹ ẹse. Isha, a wẹ de mose mu, ọ khin, u wa. I na do discuss it with my guys, as in, ọ wẹ ima ọnii iran khian, wẹ ne irẹn yo. Hey! Ọ si unu ẹjo, ọ ne u gha rre ẹvbo na, ọvẹn na ne ọ tọn na ne u gha gbuẹ. Eh, a wa khu uwa ne uwẹ ọghe usẹ ne ọ rre okhian wa yọ. Te ima wa miẹn opportunity na, ne I wa grab ẹre. Wẹ wẹ ẹvbo na yi? Sẹ gu gbe vbe Nigeria na. Eh? Okay, wo iye vbe khu wẹ na. I vbe do ghe vbene ọ ya ta ẹre, very soon, ọ graduate now, ọ graduate, I ma marry. So what the reason is, there's no need for me to travel abroad. So after everything, I make an marry, 'cause I don't travel now. Wherever my setting do marry. Ẹmwata, vbene uwẹ wa ta ẹre na, wẹ ne Osazẹ vbe school. Uwẹ ne Osazẹ khian. Wẹ mẹ Osazẹ mwẹ girlfriend vbe school. Osazẹ, yo. Osazẹ ye vberriọ. Osazẹ gha ye school for me ba. Ẹghẹ ne ọ do khama ẹwu ma je school. Vbene I wa ta ẹmwata ma wẹ, ekhi mẹ ma. Wa rrie ẹvbo ebo ni, ẹ ke u da khọ kpẹ, ọ nọ ma mu egbe agbọn. Ja! Osazẹ mwẹ mu egbe agbọn, wẹ ta vberriọ. Ijo. Kpẹrẹ ẹvbo na nian. Ijo, mẹ te vbe aro maybe wẹ ya vbe tama wẹ, wa vbe deba mwẹ wẹ mẹ ne Osazẹ ta ne ẹmwata nọ. Ọ nọ sẹ na wẹ ne wa vbe tama wẹ. Although I make up my mind mwẹ nẹ sha. Ẹ wo si mi. Vbene wa ta ẹre na. Ọ ma, ọ wẹ mẹ te ta yi. I just pray to make the right decision. No do make the mistake. Ne I vbe rhie nẹ da wa vbe ma mwẹ ughe ne ọ miẹn rhie. Ẹsọhẹ! Ẹsọhẹ ne ọ ma ne ọ ma rre evba. Sọhẹ ni mwẹ. Gbe evba miẹn igho ra ka rhie nuẹn, wo do mu omu ne uwẹ miẹn wẹ vbe junction. Ọtẹn mwẹ ni rhie nuẹn, ọ ru unu a ya wẹ passport. Ọnọ na vbe khama mwẹ wẹ do mu omu vbe rhie. Ẹ o, ne I ka nọ wẹ ọta ọkpa. Ọtẹn mwẹ iran tie wẹ, u mu efo, ọ siẹ. Ma rre evba ni, mẹ ghe ne ọ ya kọ. So, u rre evba ni? Ẹ o je, uwẹ wẹ te imẹ ba ta na wẹ, pocket picker, iran miẹn mwẹ igho ne uwa ka rhie mẹ a. Mẹ je mẹ lele uwẹ do. Ẹ ni gbera ne wẹ mi, ọnọ na. Wa di igho wẹ yi na, ma ẹ ru khian wa talọ lele mwẹ. U vbe rhie ọnọ na ye boyfriend wẹ ghẹ, ma wẹ u tie ẹre. Ne u vbe wẹ tie ẹre mu wẹ miẹn wẹ ẹre. Miẹn! La miẹn. Ariki. Oh, mẹ nọ, mẹ nọ. Ah, Sazẹ. Baby, yes. Mẹ nọ. Hope no problem. La wa na. Akpọnmwẹ wa ma wẹ wa. There's fire on the mountain. I wa need the urgent cash right now. Eh? Ọ vbe ne iran wa igho vbe school banbanna, banbanna nia. 30,000. So, igho gba gu mi. No wa no mẹ no la wo. Eh? You can, without igho ni ma mi igho na. I sẹtin gbe exam na, wa na kpe gbe exam. Iye mwẹ. Okay, ẹ dẹdẹ ti vbe mudia nẹ at all. Ẹ wo yẹn sẹtin, ọkpa ti iran gha sẹtin mudia. I ghẹ rhulẹ a di nia. The last kobo na wa gu mi ya rhulẹ la, imoto vbe make it a di ma na. La wo, la o. Ah, a de mi rhọkpa ẹdẹ gu mẹ na. Hey. Eh? La o, ko wa lo, wa vbe ya wẹ, la o. I te vbe nurse mwẹ vbe school, ọni wẹ wẹ yẹn ni. Okay, ni wa rhulẹ wa di owa. Mi rhọkpa ẹdẹ gu mẹ, eh? Hi. Oh, yeah, mi na. Ọma, iye vbe kẹkẹ ne a dee, ovbi ya mu ya, o ya buan nẹ, eh? Ne ọ sunu wẹ, izẹgẹ rre a rrie owa ne ya gualọ ọmọ ne ọ di plasma. No, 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 no. Wa khian plasma? Yes, no, to raise the money. No. Wait, wait, wait. Okay. Igho ne ọ te mwẹ rhie mẹ, ne I te ya wẹ passport. Ọ gu mwẹ, wẹ ne ima na ta ni wẹ ne I yo. Yes. So, ya rhie rre nẹ. Because mẹ te wa keep ẹkhẹ wẹ wa rhie rre nẹ. It's a pleasure. Sina ya bu mẹ na. I promise, I gha graduate nẹ na miẹn wẹ na nẹ, I will reward you. Oh, now, there is no need for that. Ọkpẹ mẹ eva khin now. Emwi iran vbe a ma ne uwẹ nọ wẹ, ọ mẹ vbe dey okay nẹ. All right then. Take care of yourself. Okay. We'll see. Okay. Yeah, it's cool. I don't know. Bye bye. Ẹo, eke na gbe iye na rẹn ruẹ, iye ne ọ ma fi bi, ẹsọ gha gbe mẹ yọ vbe na. Ẹ na ma vbe gha gbe isusu guale guale ye mwẹ passport na. Ẹsọ hẹ! Ẹsọ! Sọ! Mummy, mummy. Ugbẹn ma miẹn wẹ igba va rhie passport mwẹ ne ọ ya wẹ. Uwẹ hẹ, ọ ma rẹn ne u ya ru. Ọnọna, igho ni wa gu imẹ. Vbene ọ wa guan mẹ rhie ne uwẹ, wẹ wa la lele mwẹ, khian u na rhie kara wẹ passport. Iye mudia. Wẹ wa gọ mẹ te maybe ọ mwẹ ne ọ sunu. Ah, mummy. Eke ne jọ vbe force ọmwa, I wẹ rọ mọ riọn, I wi jo. Force, so, imẹ wa force wẹ. Mummy, mudia nẹ, mudia nẹ. Mudia nẹ, ya wa. Ya je na wo la. Wẹ. Igba rẹ ma fi mi. Oh, ije mi. Gẹ yin ọ nẹ na wa yin ọ ma so gẹ zẹ ma yin ogia mẹ. Uje o, ikpo bẹ u rhie na. Kari wa, ma jọ ẹvbo jẹ. Sẹ, ọ mu mwẹ gbọtọ. Ye! Sae! Anna! Sọkẹ. Iye mwẹ nọ. Ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ. Mẹ wa ye. Sọkẹ. Sọkẹ. Inu wa gbade. Iye mọ kpari, we need to surprise wa. Iye wẹ ni kẹrù. Iye yẹrù gwi moto. Iye mọ. My mommy is looking good. Oyibo nẹ, ma di. Ẹ mẹ ti mu wẹ vbe mwẹ. Kọmọ, ne u gbe mu wẹ vbe la wa vbe mwẹ. Oyibo nẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ o. Ọmọ ne ọ je guan mẹ. Ọmọ, ọmọ. Wa ya họn, ya wẹ mẹ ya ma be. Ya wẹ ya get as e be. A ya na tama ọmwa, sister. A i ghi khian vbene a ka khian na, na wa miẹn wa khian ni 11 o'clock, 12 o'clock wa ya ro, a i ghi danmwẹ ẹn. Are you serious? Na i wa je na. Wa de o, sunu vbe dian o. Obọ vbe dian nọ o. Emwa ni dobọ wẹ nene, emwi iran wẹ emwi ne iran ru ne iran lẹ. Emwa ni ma rẹn ọkpa ne ọ ma rẹn eva vbọ, ọ do gha rrie oya ẹre. Iye na. Ẹ o, sẹ kita, kita nọ. Ọ na ghi guan, Esther. Ọtẹn mwẹ nọ, egbe ma rran Osazẹ. Egbe ma Osazẹ. Osazẹ wa gu igha igha. Jesus. Vbọ sunu? Osazẹ egbe itọn sẹ mẹ na mu cellophane pure water na mu ye ẹwẹ ya tẹ ba ya. Ijo. Egbe ya wa tọn. Ijo. Ọ wẹ do tie wẹ rre. Ide, ide. Ọ ni sẹ kita ya ni. Arowa, arowa. Fast, fast. Na ya bi eve na ma. Wẹ, wẹ. Ana hin na yi. Wẹ. Ṣé wetin? Wo ni fu wẹ. Gbẹ sa gbe na gbe. No shift. Wẹ bọ je. Mama! Ẹ jọ tẹ ẹ wo kẹ ya ya. Ide, ọ tie boyfriend mwẹ nọ. Ije o. Give me the bag! Ọna ne uwa bẹn ni khian na, ne uwa ye ginyan ginyan na. Wẹ lọ kẹ ọtẹn mwẹ kpa. Wait, wait for me! Jesus! Ọna wẹ boyfriend ni sọ ẹmwẹ. Ana ga ginyan bọ na ni sọ ẹmwẹ khian. Ẹ sọ pasi ka yi tota. Sorry. Ai, boy ni nọ mu erere fa ne odẹ ne rre ma gba ni, ne ọ gha di emwa na do a nọ wẹ igho. Sẹ, aha, ẹ ta vberriọ, ọ tie guy mwẹ nọ, ọ tie guy ne imẹ ma rre, mu wẹ rere ma gba. Ẹ gba o, te gbe ma ra guy nẹ. E guy ne wẹ a rọnmwẹ. Ọni. Egbe gbe vberriọ ni wẹ na rọnmwẹ odọ. Ni do a nọ wẹ igho vbe owa. Ah, sister, vbọ o? Ọmọ mi ne emwi rhọkpa na, ọ vbe rre vbe mwẹ, ọ na vbe nọ mwẹ. Okay, vbene egbe ma sasa ni, ọ gie ọtẹn rre wo ne ọ do gualọ emwi rhie, ne I gualọ emwi rhie, gie ne ọ ya dukhun emwi dan nọ. Oh, sorry. Ma. Hey, vbene I tama wẹ, this will be the last time, eh? Ne I khian te ẹmwẹ wẹ bo werriegbe ma wẹ. Because igho ni e lo nuẹn, ọ gberra 700,000. I will not spend money again. Since wẹ ma, u ma mu egbe na, nu khian wa ye wẹ bo. Because u ma unu rhie iyobọ ne anybody vbe family, abi? Ah, Sister Favour, mẹ ka tama uwẹ na. Emwi ma wẹ ne iran rrie ẹvbo ebo. Ah, ah, ẹvbo ya ma ọmọ wa ye ẹvbo ebo, ma ya fẹfẹ wa kun rrie ẹvbo ebo a. At least ọmọ vbe aro owa na, ne ọ vbe do owa ye. Ah, sister, wa wa ne uwa help mwẹ, eh? Wa, I mean, ọnọ ma ke business na na, at least 1.5 million. E business na kie vbe 1.5 million. Oh, ẹnẹ kẹrẹ na. Ẹhẹn, I can make do with that. Ẹmwata ni khin sọ ẹ. Aro nene igho vbe otọ. Wẹ lare o, sorry. Wẹ rhie iyobọ nọ ọmwa vbe family na. Mẹ a vbe mu wẹ vbe kpa nian, wẹ a vbe sẹ ọdọ vbe do mu ọmwa vbe. Sister, ẹ i ta vberriọ, ẹ i ta vberriọ. Ah, ah. Wa ru iyobọ mẹ do, a ru iyobọ mẹ. Kie mẹ emwa na, kie business mẹ ne a wẹ emwa na. Ah, ah. A wẹ ya ma wa ye ẹvbo ebo. Good. Okay. Now I understand. Bẹghe nene a ghe u ma ready. Nu hẹn a yo abi? I ghi ta ẹre. Ẹ tọ ya wọn dọ. Wa miẹn proper ni rọnmwẹ. Sister, u ghi kie business mẹ. Ah, ah. Ọni mẹ sẹ na na mu ru na. Wẹ te ru iyobọ ne ọ tuẹn a? Kie business mẹ na, ọ no kie business na, ẹ sẹtin help ọmwa. Mẹ ghi ye rhọkpa. Ebebe na wa tie, ewe, ewe, ewe. Imẹ ni aye, ọmwa tie ebe gbọdọ a ye fua nọ nọ. Ao, nene ebe wẹ ka tie school. Usọ wa nene ebo ye tie. Uwẹ mwẹ wish exam ne uwẹ a gbẹn a. De tu gbe fun ẹ, a gbe exam wẹ nọ na tie ebe odian. No dey work o. Landlord rre nọ dẹ so, wẹ wa pay igho wa. Mama na pay yẹn fili mẹ ye kua. Awu yan ya ya lẹ ko na. Ma bẹghe ọso khian. The landlord rre wẹ na pay igho wa. Yes. Ẹhẹn. Unu ki ma mwẹ ẹre, ne ọ na fili ma ye kua. Mẹ a, ma yan wa, wọn ne wọn di ọdi ba, wi yan filẹ kua, filẹ kua. This particular right. Ọ ma Efosa, ẹ vbe ne u kha nẹ. Ya wẹ ya ladian ba ya gualọ nene igho rhie nuẹn, u rhie ekhọe te kpa rrie school. Ẹhẹn, erha okpia gbe, that my brother. Ẹhẹn. Evba ghi vbe rre owa, no food stuff anymore. So ma gualọ emwi evbare. Rhie igho mẹ ya tie emwi evbare owa. But before that, give me 500, ka gbe ke ọnẹ wo. Efosa! Ẹ wa. Igho ye 500 mẹ ka gbe ke ọnẹ before buy food stuff. Ẹ ye 500 mu ka gbe ke ọnẹ. Ẹhẹn. Efosa. Sure. Ni ye 500 mu ya gbe ke ọ. Ẹhẹn. Ẹ wa ma mu ere gbọ mu. Ẹ wa na Efosa ma wẹ. Ọ bu wẹ baba na, ọ kia wẹ a. Wẹ guan. U guan nẹ. Ẹ? A pay house rent, mọ pay house rent. A lele ẹvbo na, mọ lele evbare, mọ dẹ evbare. De wẹ ni ye 500 naira nu ya gbe ke ọ vbe ore. Wẹ sẹtin lele ẹvbo wa. Ẹ? Okhuo wẹ fẹfẹ na ẹkhu igho. Ọ wa ba wa lo. Ẹdẹ a bu la wa. I wa ya mu na, ya mu block. Ma go carry blood join one one Jesu. Ọtẹn mwẹ nọ diẹn wẹ de khin. Uwẹ gualọ mọ wua. So, erriọ ya tite mummy pet wẹ. Erriọ ya tite mummy pet wẹ. It's okay. Iyo usẹ, nọ na kpa vberriọ. Ọ rhie mwẹ wọ gọ na wẹ, gather it up. Gather it up and let you want to become a boy. Ebun do a gbe mwẹ yọ wa gba mu mwẹ. Efosa, ẹmwẹ ghe wẹ, la wo. U ladian, u do ba vbe ghi tie ebe. Gu mwẹ tie ebe na, ebe na la mwẹ lele, la wo. Ẹ disturb mwẹ. Let me have peace, la wo. Okay. What are you even reading? Makatina, Makatina ya nẹ. 2 times 1 na 9. 18 raised Q 4. 70 raised to power. Efosa! Q R Z V. Evi ni wi, evi ni a gualọ ghi lọghọ vbe ẹghẹ ni. S Y 8. 19 raised to power 9. Isọkẹn biẹ wẹ hẹ wẹ vbe mwẹ. A wẹ Favour ya tie wẹ vbe otọ khian vbe ya fian mwẹ, I gua tọ ni. Ye. Favour vbe ya rẹn mwẹ yi. Iyẹn ge isu ọkẹn, ọsọ na ẹmwẹ, ọsọ mọ kẹn. Ihọ kua vbe mwẹ. Favour ẹ vbe ya tie mwẹ na. Ọni vbe odọ. Iye, ghẹ wẹ sọ ẹ guan. Wọ wẹ guan. Rhunmwuda, igho rẹrẹ, ẹ i lo ye document ọghẹ na ni ru na. Ego ghẹ ladian nena, hian mu ladian. Ẹsọ ọ zuọ, ọ boyfriend nọ, ọ a ni nọ lele khian. Iye, ọ gha gu mwẹ mu igho mwẹ rhia. Ọ gha gu mwẹ mu igho mwẹ rhia. Eni a ru yẹn vbe boyfriend, iran believe me yan. Wẹ guan, nọ, ọ fi khọ wẹ rhie. Ẹsọ, ọ wẹ, mẹ vbe iran ya gbe ta, a bu nene vbe ude, ẹ ye ẹre ugbo fi ma. Uwẹ guan kẹkan, eke ne ọ wa wan ọda, ẹsọ ẹre mwẹ, la wo wo. Ẹgie boyfriend wẹ do ye ukhu egbe na ya gbe ki wẹ, ẹgie gbe ki ukhu egbe na wa mu se na. Uwu igho na wi ẹzẹ. I ma miẹn ọmwa do wa mu ẹkpẹ ne gbe ẹre, wa iran tie bless ọ wi ya mu nọ ma vbe. Sọ ẹ, oyo vbe sọ ẹ. Ah, iwijo, iwijo, I ma kpẹrẹ kẹta mu wa wijo a, sister. Wa wẹ emwi ne ọ wa ma na, ebe ni ke ya expire, ya mu ọmwa nu do wi mọ si ẹ, a sọrọ u mẹ khian a sa na. Ṣebí eri uta, u khian a sẹ, ya mu ọmwa ne ọ a sa na, I guess ya kpo wo nọ kọlọ nọ mu ya rre ẹvbo. U ya mu ọmwa ne ọ a sa nọ, wẹ ti vbe fi ni wẹrẹ na. Okay, so kati wẹ, favourite wẹ na. Ka so change the name, change the name khin ne iran na. Vbe ya mu ọmwa ba na, ọmwa ni na rhie igho gue. Wẹ ti vbe a rhie kherhe gu mwẹ wu wẹ na. De ni si wọ. Wẹ wa mẹ ma. Ma mẹ wọ zuọ. Ma nẹ nọ ta vbe unu, da mẹ yọ. Emwi ne ma rinmwian mẹ. Ẹ o, sister, la wo mu mẹ rre wo. Sister, la wo mu mẹ rre wo. Ẹ ru no vbe yi mẹ na. Girl, if she should allow my money to go down the drain, ẹ believe in ya. Ẹsọ, vbe igho nene nọ tuẹ wa zẹ na. Ẹ gi igho ni wa zọ ẹvbo ebo. Ẹ gi ẹgo ive. Ọgba vberriọ avbe. Erha dọ mẹ vbe wọ vbe a mu ẹkpo eva ye rrie. Vbene imẹ ka mu ghi sọkẹ jọnrọ, igho ghẹ sọ ghi vbe na khin. Imẹ wa jọnrọ vbe dọla vbe a ye ẹkpo eva si ẹre owa. U gha do sa zẹ ye ki ukhu egbe na gbuẹ. Iye. Mi ghẹ yi wẹ. Ah. Guy, why you take boyfriend mẹ? Boyfriend mẹ. Boyfriend wẹ rhie egbe nẹ. Guy, iye wẹ guan. If she should allow my money to go down the drain, u believe in your way. Guy, I gu ẹguan nẹ. Ẹko lo ẹre ne ọmwa vbe ne ọ do gu imẹ si ẹre ye. Wẹ ne ọ lo ẹre ne ọmwa vbe ne ọ do gu imẹ si ẹre. Ọ vbe lo ẹre ne emwa ne ọ vbe. La wo wo nẹ la. La ọ. Vbene ivbi ẹre wẹ sẹ vbe owa. Wẹ te tama ẹvbo ne ọ je nene ebe ya mu ọmwa ne ọ gha sa. Imẹ ma sa, ẹ te ye ebe ne ya mu ọmwa ne ọ gha sa. Ah. Ọ wa deba, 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 deba. Wẹ vbe tọ ghi nẹ. Na koro wa. Aro wa dia yi. Hey! Efosa! Ọna kati zozo. Every week coming. Efosa! Hey! Akati zozo. Ọmọ ìyá rẹ náà. Ẹ jẹ́ ya wa wọ. Uya una yi. Ẹ ṣe bọ ilẹ̀ po. Ẹ, mẹ so bọ wẹ. Afọ nọ, Sazẹ wo? Wọ́n yà embarrass. Ẹ rẹ wa. Sazẹ rẹ wa, bọ mi. Sazẹ ladian. Ẹ ma jẹ kí n gbéra wẹ. Ẹ jẹ́ àwa gbọ́ wa lẹ̀ fún wa, wọ wí yẹn rí school. Take a look at my belly. No, we are the marry right. Ya wa si ẹghẹ right, ọ ni wa kọ, sẹ wa lẹ. Bọ mẹ ri right. Vbene ẹdẹ wa sẹ na, bọ mẹ ri right. Ah, well, no problem, sha, no problem. I da wa tuorre na, na wẹ ne I do ghe do ro wa. Izozo United. Hey! Nene, hey! Efosa! Aje na wọn nọ ke wọn na je tẹdi je, ni ku je tu ka. Abi trouser wẹ na, u mẹ ye change, eh. Na, o, a fi na wẹ na. A fi wẹ ye. Ẹ bẹ gha work here. That's my guy, that's my guy. Man, man. Ẹ worry, ẹ worry. Osaze are, eh. Ike kpa ni rhie mwẹ kere nu ya. U ya degbe yi. Okay. Jana, yo fifi wẹ a. Emi ẹ. Efosa, awe, u like igho gbe. U like igho gbe. Hey! Sọmẹ ise mọ o. Ari ọwẹ. Igho ne u lo ma ẹse tẹn ro. Ije na. Igho rẹ nẹ. Ẹsọe. Baby. Baby! Oh my goodness! Baby! Oh, I'm so happy for you. I'm so happy too. Koyo. Yo, ete mi ye. Ẹkẹ wẹ, a ye school, a wẹ ni ya, ẹ i rrọọ. Ye school nẹ. I graduate nẹ. I serve government nẹ. I serve ẹvbo na. I serve iran nẹ. So, eno eke ẹvbo na wẹ, maybe in 3 months time, ya miẹn iwinna. Okay. If I want miẹn iwinna, the first thing I will do is to remove you from this house. Oh my goodness! I am going to GRA. That's my plan. Baby, oh my goodness! Yes. I can't wait! I can't wait! Oh, good to see you. Ah. Hey, say oh, my easy, eh? Oh, my easy, eh? So how was your journey back home? Yeah, journey where, eh? One also now, eh? Ile evbare, wa call one no do evbare. Guess evbare nile. Dodo and beans. Yeah, where I'm going. Yeah! Okay, okay. Because they can't manage it. Osize! Stand up! Stand up! Osize! Stanley! Oji, mẹ nọ na. Stanley! Sẹdi, dẹdẹ nu rre. See my girl, dẹdẹ nu rre. Sẹdi, wẹ na hia. Osizẹ mwẹ. Hey, baby, no, they say one another now. Wẹ sẹ emwa? Yes na. Yes na, emi ọtuẹn ni rhie ogie egbe, my brother. Oh, wẹ guy ne wọ sẹ emwa, okay. I ma wẹ nọ. Sẹdi, wẹ na hia. He change ya. So, of course. Uwẹ wa kpe wan. Imọto na ni bẹghe na. Ebe ni a gbe ọsa da, wẹ imọto ke wẹ ebo rre. Na gbe ne lẹ gbe. Imọto na, uwẹ mu na rhia, imọto wẹ na. Imọto na hia. Imọto na hia. Ma khọghe ni mu rre, mu ni iran vbe se mechanic, ni iran, o vbene ukpu wa ye na. Eh? Ekhue mi mẹ de mẹ fiọ na deba. This is one of my cars. Sir, you mean where this is one of your cars? Oh, but leave motor, how far now? Ije. Seize. Sir, where are you now? Oh boy. Sir, what are you doing? See that girl, see that girl. Ah, you miss you, sir? Mo miss you, sir. Mo miss you, sir. See motor, ah, Osazẹ. Oh my God. Eh, Galawa. Hey, Jimmy. Brother, forget Galawa. Sir, you run, you run there. Bro, si oni ae, ẹ ba mi guy ni. Ẹ ba mi guy. Brother, wẹ ma gọ vbe ke ne obọ adọmwa sẹ wẹ zẹ wẹ ba mi guy. Ẹ ko ẹ dua ẹ. Brother, wẹ ba yi. Wẹ wẹ jẹ na. Lawa. Ukparo aba yu wa yo khian wo wa. Brother, la moto na gualọ eke na ni, dia gualọ eke na rọkhọ ye ẹko. Imẹ ghi mianmian wẹ, ẹvbo ebo okay ni. Get it, wẹ ma na, ma kpa. Ọma, okay. Wẹ ni ma rọkhọ. La moto na rọkhọ ẹ. Stanley. Alpha. Stanley, la moto. See your guy o. Stanley, wa fi amẹ vbọ. Obọ the guy. Get into the car, man. My brother, u gha da vbe pami iran na, ọga nọ. Ẹghẹ wa lo ka vbe iran na, epami jet ẹ biẹ ba nọ. Wẹ da ma nu wẹ da wọn. Trust me, sha, at least, e biẹ vbe pami, ọkpẹ mẹ wẹ pami sẹ. Iwe ma mi. Wẹ na ma gha wọn eke ga ti ma kela wẹ. Wẹ, okay, a dẹ, e ma mẹ na wa wọn. Wọ vbe pami mẹ. Uwẹ khian fi emwa rrie emwa. Iran vbo? Àwa ni kí o. Brother, ejere. Ah, ovẹn na tua gbe ku. Mẹ. Wa nọ kẹ wẹ bu na ni, a wẹ. Egbu wa yan, egbu wa yan. Brother, ma easy. Customer, customer. Adọmọ o, abukuna, adọmọ, adọmọ. Ọbe wa o. La wa de yi. Da, e pepper soup ready ya. Ẹ, ọ ni mẹ ready. E pami ọkpa yẹn lọ. But pepper soup ready ya. Ọ ni in less than 30 minutes, ọ ya ready. So, you come with the pami re nena. Why you dey push me pepper soup? So why you dey Na me pami ki man. Iri Nigeria iji a. Brother. Ewa ma ne ọ wu vbe Nigeria, ọ gha sẹ ẹvun ẹre egbe ye fire, because e light fire ni. Man. Wa kọ mẹ pami wa ye fridge. Ẹ nọ kpa vbọ. Ọ na ye fridge baba rẹ. Oh. And it's good to be home again. Wa dọmọ, wa dọmọ. Wa re. Ọga wa nọ ghẹ na wa mẹ very fresh. Ah. A wa ko bẹghe. Na rriọ, ọkpọ na rriọ. Ọga wa nọ. Ẹghẹ ni vbe school, a wa tap ẹre ni mẹ wa mwẹ ju ẹ. Wẹ tap ni wẹ school ẹre ni ya. Wa vbe zẹdẹ ya yo ha ya wọn. Ẹhẹn. Oye. Ọ ma de yọ. Oya, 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 oya. De yọ. Come on, wẹ ban na, wẹ ya ọghẹ, wẹ. Okay, mẹ shake, mẹ shake us here. Ẹ, mẹ ti wẹ ni o ban. Ya te mẹ, ya te ni egbe unu mẹ. My brother, zẹ vbe na ta de wu moto ba. Mi wa surprise vbe miẹn wẹ vbe yan na. Eh? At least, unu years nọ i ye na, nu ya serve. You are still living like this. Iwinna ẹrọ. Eh? La webo, la webo, la webo, la webo, la webo. Owo la webo. See the life, see the life now. Okay, wa ghe mẹ, unu years egbe vbe webo na. At least, uso wa mwẹ nọ, bẹghe nọ wa mwẹ ye. This is one of my cars. Eh? even fine. Lẹ ẹvbo ebo ne emwi ya fi werriẹ nuẹn. Iwinna ẹre country na. Iwinna ẹre country na. A graduate wẹ operation back to farm. Wẹ ru iran ta. Ah, my guy, wake up o, wake up. Erriọ wẹ wa lọ agbọn na. Erriọ wa rrọọ, u do ya, u do bọ owa, u do di moto. Guy, you dey lose guard me o, you dey lose guard me. Ha! Well, my brother, emwi hia ne uwa ta sin, ma vbe guan vbe imọto sin a kevbe do sẹ emwa, eya wa la mwẹ, ẹ ti ma rẹn, I wa rẹn ya. Even mẹ vbe ye school, ivbi a le na, Osanobua la o. Ne do khian graduate ne ọ do gha fi draft vbe abiba ẹre. Emwi ne I wa na ni khin. But vbene ọ ye na nian, odọ yọn ghi rrie na. Sokpan ọkpa nọ, I wa ẹre. Emwi hia ne u ta sin I họn. But emwi ne ọ rre evba wẹ, obọ vbe mẹ wa ye na nian, mẹ wa mwẹ serious relationship vbe ẹvbo na. Mẹ wa mwẹ woman, okhuo ne mẹ wa love. So, ọ ghi mẹ do kpa rrie ẹvbo ebo, I do si woman, I do si girl mwẹ a ye emwa na. My brother, I sẹtin wẹ emwi ne ọ gba. I ghi sẹtin wa si girl, I wa sẹ emwa na ne okpia vbe do gha lalọ ẹre. Ẹo, a vbe miẹn wẹ mẹ rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo na, ma vbe girlfriend mwẹ, ọ khian gba vbe a khian. Rhunmwuda ma vbe girl na, my brother, we have come a long way. E girl na ni mẹ guan kan ne uwẹ ma na miẹn nọ. Wẹ gha vbe miẹn, wẹ gha vbe wẹ, ẹ okhuo na si a ye. Aro ne ọ bẹghe ẹre, ẹghẹ oha. My brother, I sẹtin si girlfriend mwẹ rae. I wẹ wẹ Europe, ẹ ghi rrie. Dia wa ye Europe, ma eva, a wa gba khian. I sẹtin. Emwi ne u ta nẹ, emwi ne u ta, ya wa la mwẹ ọ. Emwi hia ne uwẹ wa kele about e girl na na. Mẹ ma miẹn love evba, ne okpia vbe ya lalọ ẹre. Uwẹ wẹ khian wa wu yi na. So, you know why I reason? After years nu egbe vbe school. My brother, wa sẹ ẹvbo ebo, wa sẹ ẹvbo ebo. Do uwẹ a gie a tie gold, my brother. Wẹ a sẹ evba ni, wẹ khian mu eni nuẹn. Girls full everywhere. Classic babes. Iran mose egbe, my brother. Wẹ a wa la ẹvbo ebo, wẹ ọ ka wa mu na fua. Wẹ a la okhuo eke 10 million naira nuẹn, wẹ ne u ya suẹn abo owa. First money o, ne uwa ya suẹn abo owa. Eh, okhuo rhie uwẹ ye shopping dẹ. Okay, vbene uwẹ miẹn mẹ na, vbene uwẹ miẹn mẹ, ọyẹnmwẹ sẹ uwẹ. Wa sẹ mẹ. Guy, no be my money. No be my money. Come Europe. E baby wa rrọọ ni mu egbe ne iran wẹ ya take care of uwẹ. Iran clean wẹ up. Wẹ ka mose ama wẹ. Eh? Small touch touch, iran wa rhie ba, ọ wọ khian vbe wẹ, iran wẹ nuẹn. Guy, you dey lose guard me. You dey lose guard me. Emwi hia ne u ta ẹre ọnrẹn. Yeah, at least, evidence vbe rrọọ, u mwẹ moto, moto na vbe mẹ miẹn na ma vbe nọ ba ẹre. Uwẹ mu ẹre, u mwẹ moto mu owa. Yes, Europe ọ favour wẹ. You understand? Ukpokpa nọ, Ẹdo wẹ ta a mu ye ovba ẹki. Ẹ gha vbe rẹn, but ọghe ne uwẹ wa tama wẹ okhuo do a, igho okhuo na wa re ni, my brother. Emwi ne imẹ a sẹtin ru. Ukpokpa nọ, ya họ, ya vbe rẹn nẹ, ya vbe ya guẹ. Mẹ sẹtin gha gbe fian ne uwẹ. Like this, wa tobọ wa gbe, my brother. I cannot be fishing for you o. It is high time you start fishing for yourself. Eh? You understand? Ah, ọ vbe kpẹ ne kherhe, ọ vbe kpẹ ne kherhe ne I vbe finish school. But no, mẹ ye miẹn iwinna. Wẹ ru ẹre na ya. The only help ne I wa ghi a sẹtin wa ru nuẹn, ọ i mu wẹ la ẹvbo ebo. At least, at least we've come a long way now. Friendship ma, ni a wa rre, I wa sẹ wẹ ye street vberriọ, you understand? That's the only help I believe I can render. But me na show Tony, my brother, ti iran rre ne iran mọ vberre. Ẹ wẹ, ma ilẹ wa tọn na. Ọ wẹ bush pepper soup, ọ wẹ bush pepper. Ena khu emwi na. Okhuo ne imẹ tama ẹn wẹ ne ghẹ ye ẹvbo ebo, ọ ma gele yo. Banbanna nian, erhunmwu sẹ egbe ovbi ogue nẹ. Ya khẹ ya khama ẹn wẹ I rrie ẹvbo ebo, vbene imẹ na wẹ ne ghẹ yo. Baby, gu mwẹ guan na. Wẹ do tie mwẹ ladian vbe uwa wẹ ọmwa ne ima khian ta. Okay. Ma kere emwa na sin, ọ ma i guan. Ẹmwata nọ wẹ ọmwẹmwẹ ne a tama ruẹ. Wẹ, mẹ vbe ya ye school ladian na kevbe ne I vbe ya serve ẹvbo na. Okay, nẹ ọre wa ye na nian. Evba sẹ evba, egbe na applications nẹ, different companies nẹ, but rhọkpa ma rhọkpa. Ọse mwẹ ọkpa wa rrọọ. Babe, wẹ guan na? Yes. I vbe gbe ne applications ni ya ni. Sokpan, ekene rhie gbe ne applications, wa vbe ikhuo a yi vba ni, iran rhie ikhuo, a rhie okpia. So, egbe ẹvbo na, ọ wa wọ mwẹ. Even the last one, egbe, sẹ evba ni, ma vbe the manager tota, ma guan, ọ interview mwẹ. Ọ tama do nọ mwẹ, ọ wẹ ne imẹ khuẹ nẹ ra? Ah ah, do khuẹ nẹ. Emwi gha wia lele uwa, but ma mu egbe sẹ. Emwi ma te a wia lele mwẹ. Wẹ na nọ do khuẹ. Ẹ ne egbe wẹ mwẹ na wa. Ẹ wẹ ma khuẹ, wẹ khuẹ, ẹ ti khuẹ na, na ye, tala wẹ ye wu, retire, do a di office. I ma wẹ vbe ya kpa wa rre a di office ma na. Ẹ wẹ khuẹ nẹ, ọ wẹ ẹ o, ọ wẹ ọnii ya gha, di mẹ khuẹ nia, wẹ vbene ima na he khuẹ, e company ni, I sẹtin winna mọ. Ah, emwi na vbe do nọ te sẹ do so lẹ so dẹ. Emwi ne tama imẹ, my dear, mẹ tobọ imẹ, ọ ghi vbe advice egbe mwẹ. Na wẹ setting wọ ni ẹ ya kpa mwa nẹ. So, vbene emwi ya ye na nian, egbe na ya wọ mwẹ nẹ. Emwi yo ni, yo ni, yo ni, ọ wẹ, e only sweet business. Okay. So, ọse mwẹ ọkpa, my course mate, ma wa gba finish school. So, this electrical business, ọ ghi ru. Okay. So, ọmwa wa ghi khama mwẹ sẹ yọ wẹ, igho wa rre business ni, wẹ ne I do lahọ, wẹ gha rre, iran vbe ma mwẹ kodẹ kodẹ na la. Okay. So, ena ẹvbo ma, e te vbe wẹ a so the business, ọ khẹke ka vbe do tama wẹ nẹ, ma wẹ gba zọ emwi o, wẹ, I khian sẹtin ru emwi without ma tama wẹ, zẹ vbe okhuo ne wẹ muẹn. So, ọ ya mwẹ a dee. Mẹ wa vbe kue yọ kakabọ. Wẹ mẹ kakabọ wa like business. So, vbene uwẹ vbe ta ẹre nẹ na, ọ do zẹ o. Wa vbe ku obọ kugbe na vbe ghe vbene wa ya kie, because igho involve. Yes, yes. Igho na ghi need right now, a ya kie the business. Yes. Because vbene imẹ rre emwa na, egbe mẹ kẹkan i vbe rre emwa na. Because etẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ vbe iye mwẹ, iran gie egbe ọkhọ mwẹ every time. Ọ wẹ, ke wẹ, wa kpa ba nene ọdafẹn ọmwa na, ọ wẹ iran do rhie wẹ ẹvbo, you know? Imẹ tama ọnii ẹvbo, iran ladian ba na, iran vbe ọtẹn mwẹ. I ma iran wẹ ne I lele iran, I lele iran. Because a lele iran na, iran ya ye ukpẹ ya gbe mwẹ khian vbe odẹ. Ne iran wẹ ọ ma ye kpa nene okpia, ọ ma ye sia nene okpia, iran do ya mu oghe yọ mwẹ. So, mọ vbe ghọghọ sẹ, vbene ọ na mwẹ ne ọ wa sẹtin vbe gualọ iwinna na vbe suẹn business. So, wẹ tama mẹ nẹ na, so ma vbe ku obọ kugbe, a ya koko kie ẹre. Ọ gha kha vberriọ, cause igho ni wa wọn emwi na rrọọ. Don't worry, everything will be fine. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ la, ẹ gui o. A wa miẹn 1K ne imẹ, just 1K ne imẹ vbe ya egbe, brother, vbe wa tota na. Ẹ gu ne da rre bank. Honestly, u ke kpa ba ma ya rre, ne wa ma kpa na. Ẹ ma kpa, ẹ vbe tota ke wẹ kẹre. Ẹ ma relax kẹre na. Wa khian kpa ya kpa na rre nẹ. Yes, sir. Anyway, how are you? Everything will be fine. Go pure water, Stanley, emwi ya ne ọ tama mwẹ kẹrẹ na, ne uwẹ wa ya rre. Ẹ wẹ te ima, ẹ ya wa la mwẹ vbọ. Ẹ vbe ọkpọkpa nọ, wẹ okhuo a mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Yes. Ọghọ ni vbọ, ẹzẹ vbe ọse ne ima gba ghe, uwẹ si wa kakabọ kpọnmwẹ. A wẹ na vbe do lu ukpa mu uwu erhẹn ẹre. Igho na ne uwẹ a zẹ ya mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo na. Na i fian ẹre, na i fian ye ba ẹre. Ọ sẹ 2 million or 1.5 million. So, emwi ne vbe zẹ vbe otobọ mwẹ ne wẹ ne u la wowo ne I rinmwian wẹ. Ma miẹn igho ne uwa zẹ ye mwẹ ẹvbo ebo na, my brother. Wa ko wa rhie mẹ. Wa ko gualọ 1.3 million, wa ko rhie mẹ. I ya suẹn business. Already, imẹ business ni mẹ a suẹn nẹ, and business is very lucrative. A business ne wa, igho wa rrọọ. Even one of my course mates, so ọ introduce mwẹ nẹ, so ọ khama wẹ ke ya mu egbe nẹ, ne iran dee, eni mẹ wa gualọ na, wẹ, ọ wa igho ne ọ rrọọ. And 1.3 million a gba ẹre, ne I ya suẹn for a start. Ne u la wo, eh? Ẹ wo ma wo, wa wo sẹ vbe ẹvbo ebo ne u te mu mwẹ rrie. Ọ wa te wa kakabọ vbe ye mwẹ o. But sokpan ọkpa nọ, I need to start this business. I need to set up a business here. La ghọghọ. Ọni wẹ ne I vbe rinmwian wẹ, I vbe mu ma wẹ. La. Osazẹ, Osazẹ. Ah! I wa make it clear, I wa make it clear ma wẹ. Ọ ghi igho ne u ta na, 1.3 million naira na. I rhie igho rhọkpa nuẹn. I will not give you a dime. Ọni ma rhie igho ne ọ sẹ wẹ. Listen. Okay, fine, fine. Ibu ra dee. Zẹ vbe ọse ne u khin mwẹ re. Irẹn vbe ma wẹ ya ku otọ kpa na. At least, mo khian vbe mu wẹ la ẹvbo ebo. I'm not asking you for anything. The only money ne uwẹ tobọ uwẹ khian spend is just 35,000 naira at least for your international passport. The rest bills, they are on me. Ọghọ ne u gha 10 million naira. I ma complain. Ya chest ẹre. Just to make sure my friend get to Europe. Eh? Okay, wa te mwẹ business. In Nigeria na, ẹ i ke kpala ẹvbo ebo. Ma vbe wẹ ghe, ẹ i mwẹ business ọkpa ne u khian ru vbe Nigeria na, ne u khian ya succeed. Mẹ wẹ vbene Nigeria ye na. Osazẹ, wo otọ na na. Ẹ i miẹn ọse ne ọ ke ẹvbo na nọ ọmwa. Igho mwẹ, iran vbe ya mu wẹ la ẹvbo ebo. Wa ye te mwẹ business 1.3 million naira. I'm not giving you anything. U ma nọ la ẹvbo ebo ẹwẹ. I'm not giving you anything. Ọ ma, ẹmwẹ ne u khare, erha nẹ, vbene rhirhi gha ye, I gha vbe ru ẹe, I gha vbe bu ẹre ba khian mwẹ. I mean, my girlfriend, the love of my life. I gha vbe bu ẹre, I vbe gu ẹre guan, I vbe mu ẹmwẹ na ma wẹ ọse mwẹ wẹ iran mu mwẹ gha rrie ẹvbo ebo. I ma wẹ gba vbe zẹ vbe rhunmwuda, mẹ khian sẹtin wa ku iyọ nian wẹ wa kha wẹ yes, ya wa kpa without ma ka vbe gu ẹre guan nẹ. No, emwi ne ọ gba, because igie ni, my brother, I to ghe ma wẹ, vbene a wa ye nẹ ke do ye school fo wẹ ya, igie ni ọ support mwẹ gbe nẹ. So I khian sẹtin wa si a vberriọ, emwi ne ọ gba. So I gha vbe gu ẹre guan, ẹ gu ẹre guan vbe ma rhie discuss ẹre, I gha vbe gu ẹre. Osazẹ, Osazẹ, I bẹghe ẹmwẹ girl na, ọ ma ye gu wẹ si ẹre. You understand? Do wa gele wẹ mwẹ egbe vbene u tae na. At least make this girl understand the reason u gu rrie ẹvbo ebo. Eh? You are not a graduate. Eh? U finish school for how many months now? U rre owa. The same girl, oh, eh? Abi? Oh, eh? Make her understand this is the reason you are going there. Wa mu ẹmwẹ gie, mu ẹmwẹ gie, mu ẹmwẹ gie koda o. Eh? You're talking about your future here. Wa ru ẹmwẹ gie na, wa la ẹvbo ebo, but u gele succeed. You come over and marry her. Anybody stop you, eh? Te wẹ mu imẹ wẹ vbene ima wẹ ku sẹ, eh? Isẹ ni vberriọ na ghe ne u ye. Ah, ẹ ma na. I've told you o, better think of it o. Wa, oh, eh, my brother. Oh, eh? Ah, at least, ne I wa use opportunity na ya tama wẹ. I have a week left in Nigeria. A week ọkpa yẹ kan I wa mwẹ Nigeria na. Ọnise, ọnise, ọnise. Ọ ma, ya do, wẹ i rre hotel nia. Wẹ next week wa kpa. So, akhuẹ, mẹ a do miẹn wẹ. Vbene ima vbe rhirhi conclude, so ya vbe do gu ẹre guan. So, I've told you, vbene I wa tama wẹ ni, erriọ a tama wẹ sẹ. It's all left for you. Zẹ get sẹ hotel because of any way ladian si. You understand? Think about it o. You better do. Eh? Sase worry. Wẹ ni a fi wẹ ye. Bọ, mummy. Abọghe ọ. Ẹsọ ẹ la rrie evba. Abiọmọ ne ẹmwẹ ọmwa ye ogia vbe. Egbe wa rran mwẹ, vbene ọ kpa ẹho mwẹ. Sokpan ọkpa ne ọ yi o, ọ ma gu mwẹ la owa ne iran rre isi. Iko ede vbe na. Eje ẹmwẹ ọkhan na nẹ, ne ọ tuẹn mu a rrie ẹvbo ebo. Ebe ne uwa te ya kpa, ẹmwẹ ọkhan na na ya mu a rrie ẹvbo ebo. Ọ wẹ do gu irẹn ne erhunmwu ye owa ghe ovbi irẹn khian gbe unu na khian. Zẹ wẹ obi ma vbe ma iran. Ọ vbe pay ẹvbo ọkhan ne ọ vbe ye ẹmwẹ igho lọghe ima, ẹ na khian. Mẹ de Sazẹ boyfriend wẹ. Ọ mu block nẹ ye unu. Iran ghi nẹ ma ghi rẹn. Ọ viọ eva vbe obọ, kere ọ ma ghe ya kọn mu block. Rẹn wa i le gbuke ne ọ rre ọke iran na gbolo. Mommy, a girl na replace me. Yes. Ah, ah. Sase ya winna vbe site ọghẹ. Igho ya kan la block. Oh. Viọ egbe wọn anu, sorry. Mommy, emwi ya ma, ẹ te Osanobua. Ọ ma nẹ, ebọ ye ma. Emwi ya ma. Bẹ́ẹ̀. Mommy, ẹ worry, emwi ya ma. Osanobua wẹ. Ọ ma. Mommy, ọ suppose wẹ na. Ọ suppose wẹ wẹ, you love a guy. Eh? Ọ suppose wẹ na. Emwi ya ti wa je vbe na khian. Ọ vbe fi werriẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Iye wu love ẹ. Love ẹ. I love ẹ. Awẹ vbe ọmwa. Ebe ivbi Arab ẹ kpokpo kpokpo wẹ agbe, awẹ vbe ọmwa mu fi ẹzi ya. Ne ẹzẹ, ne love ya de ẹzẹ Libya, ẹzẹ lọ ekpa nẹ, a ye miẹn love, a ye miẹn awẹ vbe ọmwa. Vbe egbe ẹfe, vbe egbe igho. Wẹ o, ọ gha sẹ ẹghẹ ni nẹ, ekeri wa tota nẹ vbe tota yi, wa vbe kpe pipipi dee. A gha rhie rae. Ya vbe ya Indomie nu wẹ, wẹ vbe Indomie ta. Mommy, wẹ sọghe again wẹ ha na nọ. Irẹn wa sa nẹ, na mẹ order bọ. Ẹyin ni jẹ ra. Ejọ tie mwẹ, u do gu irẹn ne erhunmwu yọ. Ọ wa sa fo nẹ baba na. Ẹhẹn. Ah, gba ma nọ rhie ẹki ọghọ. Ọ kpo sẹ lele ya khian. Wẹ. Vbene ẹsọ wa mu sisẹ nọ wẹ, oghe, a da ehian wa la. Ọ da mwẹ gbe sha. Ọ wa, ọ ti ẹsọ ẹ. Baba o, iye o, wa gu mwẹ zọ sẹ obọ mwẹ o, wa la ọ. Ọ sẹ ma tama mwẹ wẹ, wa ya wẹ ne Buki. Wẹ ne Buki? I ma wẹ ne Buki o. Ẹ dẹ tuo ghe. Dede ma wẹ so amọ mi lẹ ne gbe. Iye wi emi wẹ vbe site, bu gha wẹ ne Buki. Ọ vbe ẹmwata, iwẹ. Ẹke, wẹ ne vbe ya hustle. Wẹ, ighẹ wa ba depend yan wẹ vbe yọ na. Emwi hia yan dẹ wẹ nọ, ya khian de vbe akhuẹ yan ya khuẹ. Wẹ nọ, kemwi kemwi ni iran rhirhi dẹ wẹ nọ. Emwi ne ọ khẹke, e bros ne ọ rhunmwu ẹvbo dọghe, e bros ni ghẹ, Felix. Ọ wa tie mwẹ wẹ, ọ mwẹ winna ne Buki ọkpa, and very easy. Wẹ dia yọ. Okay. Ẹ ya lele wẹ, ẹ ya leave. See, iwinna is not good for you. How can a graduate like you, you are well Buki? You ma like eh? Mo gba ma graduate vbe do na. Eh? Ẹ vbe ne ẹvbo na kha ẹ nọ. Eh? A graduate ni kun, a wẹ ne Buki vbe site. A graduate iran fi okada, a graduate iran fi kẹkẹ, a graduate vbe fi taxi. Ẹ ne ẹvbo na kha ẹ nọ. Eh? Emwa ne ọ ma ye school sef, ne ọ ma, ọ i ku mwẹ ẹvbo sẹ, emwa ni ye school vbe ẹvbo na. Eh? Ọ wẹ wẹ ne uwẹ. Eh? Ne ọ wa da mwẹ sẹ vbe uwẹ. Ẹghẹ ne ọ te na wẹ ne I do travel nẹ, ne iran na wẹ ẹbe rre, na wẹ yo. That very girl ne iran mu in place of me. That very girl, ọ yan site ne na wẹ na. Ẹmwata. Erriọ iye mwẹ kha ẹre. Ẹmwata. Ẹhẹn na. No wonder. Egẹ ni ma gbe. Wẹ wa ye site na wẹ service. E 225 ẹ yan pay. But egẹ ni ghi wa rre, ọ na wa pay ma ya 33,000. Ọ wa rre ni ma bọ. Egẹ ni ma gbe o. Ha! Ni wẹ rre gbe yo. Ma unu ye evba ni. How can? Wẹ vbe wẹ, egẹ ne ọ suppose ne mẹ ya rri evbare na, ọ ne khian gha feed ọdafẹn mẹ, ọ khian gha rhie daily bread ne ọdafẹn mẹ. Ọ ma suppose na. Sokpan ọkpa ne ọ ma rhie free money na, at least, te iwinna yọ. Eh? Baby, ya gualọ emwi ọvbehe, u ghi ye evba nẹ. Ẹ, ku mwẹ vbe na, ne vbe ya yọ ni manage, eh? U ya gbe nẹ, u ya nẹ. Eh? U ya sẹ nẹ, ẹni wa ye ọnẹ, at least, ọ ma keke ne vbe ya depend ni, a wẹ vbe lọ nian. E finish school nẹ, wọ gha rre evba vbe ye school. I vbe finish school nẹ, wẹ gbe vbe do a mu ẹbọ ne vbe do a mu iran wẹ, no. So, wẹ ya wẹ ne Buki, ẹ vbe kakabọ nọ wẹ service wa nọ, eh. Ẹ wọ ko wọ mwẹ gbe ya wọ, but at least it's manageable. Ah, deghẹ ọ na gualọ yọ vbe, u ghi ye evba ni, ma unu iwinna vba nọ. Sẹ gbọnọ rre. Ma do kha rre. Iye, wa ghe egbe mwẹ ya Osanobua. I ta gbe ọmọ wa vbe Nigeria. Hello, agent. Mẹ nọ Favour nọ. Agent, vbọ sunu? Vbọ sunu na miẹn ghe egusi mwẹ na, ọ ma ye, container mwẹ ma ye sẹ do by this time. Agent, vbọ sunu vberriọ ni? Erha u ka vbe tama mwẹ, this is what you've been saying. Vbọ sunu? Ẹ, ọ tu wẹ ọ ghi mu ọkpa rre uwu container nia. E ma gbe wan rẹ do disturb me wẹ ni mu yọ ghi iran nian. Hey, listen to me, agent, amẹ ọ, gu mwẹ wa khama wẹ. Now till on Monday. Today is Friday. Ẹdẹ Monday, eh? I ma na miẹn container ni, I'm coming to Lagos myself. 'Cause egbe wọ mwẹ ni. Agent, this is what you've been saying, for crying out loud. I'm tired of hearing this. I tama wẹ nẹ. Imẹ tama wẹ nẹ. I rhie now till Monday, now till on Monday. I ma na miẹn mwẹ, you will not like what I will do. I've told you. Na khuẹ rubbish. Mẹ nọ, oh God, vbọ sunu vbe ẹvbo na, na vbọ sunu vbe ẹvbo na? Ash. So, vbọ vbe sunu na? Sister, na wo wo, wa do emwi awẹ ọkpa. Ọni hin? I te wẹ ne u gualọ vbene 1.2 million naira mẹ, iran so business. I gualọ business ne iran so nẹ, I wẹ the estimate nẹ 1.2 million naira ọ sẹ. Ẹ wo, sister. Wa rhie mẹ igho na, igho rre egbe nọ, igho rre ọkpa I ke ya wo. True to God. I ya wẹ egbe nọ, igho wẹ wẹ, ẹ, iye mwa biẹ mwẹ. Na wo, sister. Abẹ gha gbe owẹ ni, ka kpa egbe ne tota. Sorry. Sorry, vbe uwa na hin na. Ọ na rre 1.2 million, ọ diguẹ yi na, a rinmwian na miẹn wẹ, a i to kpe igho ne u rinmwian. Sorry. Ẹdẹ wẹ dọma so iye ọmwa rẹ. No matter what, iran sẹtin re wẹ, ra ovbi iye mwẹ khin. Ya rhie nene igho nuẹn. Sister. Sorry. That is 1.5 million naira. No, sister, sister, wait, wait, sister, wait, sister, I swear, you gonna take your one utilize, say, I will go nowhere, go where 1 million. Wait, sister, wait, sister. Ẹnu wẹ ya mu ne boyfriend wẹ ye, mama money. Ah, happy. Ọma, ọma rhie owa ne a rhie checkbook. Iye mwẹ wa na hin. I 1.2 million, ọ ma sẹ gẹsi mẹ. Gẹsi mẹ ne boyfriend iran ni a tie every day by day vbe Nigeria. Ọ vbe iye mwẹ diguẹ na, ọ rinmwian na miẹn wẹ a i to kpe igho ne ọ rinmwian. Eo, khian wẹ wẹ bọ wẹ irẹn yo. Even the boy ni wẹ rhie nẹ sef, nọ fi ẹre werriẹ. Anyway, Ẹdẹ wẹ, Ẹdẹ ma so vbe iye ọmwa, I can't leave her like this. How do you mean? Yeah. Sesu, baby, what's up? Good news, bro. Good news? So what's the good news? Ọtẹn mwẹ, ọ miẹn 1.5 million. Hey! What? When you get business, of which both of us know, you need business in the here. So automatically that money is yours when you get business. Are you serious? Mm-hmm. The business is for me. Yes. The Yaki electrical business. Yes. Hey! This is it. Oh, you see? Oh. Yeah, so what is going to happen? You are pretend as if nothing has happened. Okay. Take a look at this house. Owa na ya pin. On one of the property that I say, I have several companies. Mo pa ti gba ọghe. Mo say I na need you, you know, so we can form team together. Moreover, a graduate of him. Iye wa ti handle any position in mo wẹ. Awowo. Abuma, ima mọ sisẹ. Emwi ne u ta, ihọn, everything ma họn, okay? But when we ye na nia, I will not go where, ẹ gho ha. Yes, u wa mose. Sokpan ọkpa nọ, vbene imẹ ye na nian, I mwẹ okhuo, I mwẹ egba kherha, my fiancé, na ma wẹ ke a rrọọ ne evba sẹ evba, ọ hanmwa mẹ. So, gu mwẹ wa si ẹre vberriọ. Wẹ ma na ye. Yes. Oh, okay. Nene ko, odẹ unu kie ye? Uki eva ye. Just 2 months? Yes. Then, wẹ ne ọ kpa nuẹn na? Wẹ ne ọ kpa nuẹn? That comes with a price too. Ghe, ọ na kpa nuẹn. Ẹ, u na sure nẹ wẹ, ma wẹ a gba rrọọ, zẹvbe ọdọ ọnrẹn. I rhie 2 million nuẹn for a start. 2 million. 2 million for a start. Ẹ wẹ te igho ni kpọlọ kpọlọ, yes. Ọ sokpan ọkpa nọ, I khian sẹtin wa rhunmwuda 2 million, okhuo ni wẹ mu, okhuo ni ma wẹ, ọkpẹ ni ma wẹ ke gba khian. Ekhọe mwẹ. Sazẹ, ẹ make a hasty decision. A rrie owa, la owẹ yi. Jealousy. Okay, then u khian wọn. I mwẹ wine, I mwẹ champagne, I mwẹ varieties. Ẹ ya wan mẹ. Amẹ. No, vbe owa mwẹ. I will get you champagne. Ide. Ya do rẹ sẹgẹ vbe Yẹki, eh? La wo, u gba ọghe gbe ne ba, u ghe gba owa, eh? Ya do sẹgẹ vbe Yẹki. Zazu, ma dẹ ka ta ye otọ, wa te rhie kere nẹ, ne ọ ka vbe ta ye otọ. Oh, yes, I ma ta ye otọ rhunmwuda ọ na wa rre unexpectedly because of goods ni a dẹ by goods. So the person, the customer wa tie mwẹ, wa ni gbe dẹ, ọ wa tie wẹ the goods dey available, or dey available wa khuẹ. So ne I la ọvbehe na. So ya i si evba, ya i do nẹ maybe I gha khuẹ, I gha dee. Okay. So na we zẹgẹ wa ru, wa ru. I will miss you. I will miss you too. So, all right, cool. So take good care of yourself. Okay, bye. Te I te agbọn ma wa sẹ obọ. Defuẹ, defuẹ, defuẹ. Ah. Iye sọe. Boys. Ee, vbenian. Ọ. Vbọ ghi? A wẹ na rhie aye mwẹ wẹ na. Vbọ sunu? Mummy Adafọn nẹ. Mummy Adafọn. Vbọ rrie, te ọ ma rrie owa, vbọ sunu? Ọ ya kpa rre ke a dee, mummy. Unu ẹghẹ ne ọ i khin na? 2 days back. 2 days. U ma tie vbe phone, phone ọghẹ yo a ọ. Unu the problem na, eh? Ẹghẹ ne a na ka si number ọghẹ ma yo, but since number ọghẹ vbe ya yo na, ẹ mu phone mwẹ. Ma wọ mwẹ. Ah, ọ te ye ki dẹghe ne ọ ya rre. Eda wa gbe ọ dee. This is strange. Ah, ọ ma lele emwa dan khian. Sẹ mọ se. Bọ to mọ se na, I ghe vbe tie avbe ọse mwẹ na. Ẹ mwẹ kue sunu na ni. Ọ gba ọmọ ko ni dan khian rre ne ima o. Ise. La de te mi sunu da ẹghẹ, ne ọ ba ghẹ tie a yo. Ẹ i khẹ 2 or 3 days, ọ ma na rrie a ya report vbe station. Iye, sister, another 2 days. Ah. Ọ ma nian, a i khẹ ọre sota na, ọ ma na rrie a ya report vbe station. Okay. Ọ ma vberriọ nian, abi? Iye o. Egbe ne I ya rrie ẹki na de gele gu mwẹ, gele gu mwẹ ne ọ do amwẹ, amwẹ ne baba na. Sister, iye rhọkpa vbe owa ne na re, ọ rre do. Ẹ vbe uko ni nian, wa vbe uko ni ye ni ra ẹmwẹ sin. Sẹ vbe rre fridge sef, ni do vbọ wa. Kpẹdẹ eva ni. Ọna I gha tama ẹsẹ vbe ẹghẹ ne I danmwehọ. A gha miẹn uwẹ ne ọ gba kọn nẹ ni, ọ sẹ ọghẹ rae. Vbe Nigeria. Ẹo, wẹ iran mu imẹ. Sazẹ, emwa na wẹ stay? Yes, emwa na stay. Passage house. Ọ ghi ne ẹmwata wẹ gba gberra ukpo na nẹ na, ne ọ stay ye one room. Wẹ wẹ ne ru ẹ, eh? Emwa na vbe ẹko rre, emwa ne ẹko manage emwa based on vbene emwi ya vbe ye. Ya ma ya kpa nẹ wẹ ya rent a flat at the end of the month, they give us, emwi ne ọ gba nian. So vbene ẹko rre emwa na, I'm okay. Ọna mẹ ru ẹ gha ta. Stop talking like this. I khama wẹ na wẹ, wa ma wẹ a gha rrọọ, everything I will settle it. Wa te vbe ghe, inu igho ne u rent vbe ye vbe flat yi. It's nothing to me. Eh? Wọ ghẹ, that's vbe ọ ghi uwẹ ni khin, but vbe ọ ghi mẹ, emwi nọkhua wa nọ. Rhunmwuda, ebo, room na ni mẹ vbe ye na, ugbẹn sẹ vbe lọghọ kevbe ẹba, sa ma wẹ ya mu flat. So, ọma, setting. Ọma. Ghe, you know say that we don't wa, we don't eke no dia, so that ya gualọ, ma miẹn wẹ, I gualọ wẹ a die owa. Owẹn kene stay nene nian. Ọghe na, ne a na gualọ mẹ a die owa ni la wo, wa khian miẹn mwẹ tie mwẹ rhunmwuda. Egba khian mwẹ ma fiancé ọre owa. So, ima nọ do, ima vbe wẹ guan na nian. Ọ mẹ te iran rre owa ba nẹ. So, ima nọ do ladian, do a tẹ mwẹ. Ọma, irẹn nẹ, ya kpa. So, wa khian miẹn mwẹ, just call me. Ya tie wẹ. Lao, try ne u tie mwẹ ne ima miẹn egbe vbe akhuẹ wọn. Akhuẹ. Gia miẹn egbe ne ima miẹn na guan, you know, you talking about poverty, this, this. Ima miẹn na guan, na miẹn na no resolve ẹre. Ọ ma rẹn emwi ne u kha nẹ, ya do miẹn wẹ vbe akhuẹ. U yo gbe sha o, u yo gbe. Na mọ sẹsẹ wẹ ne wa yo yan mẹ a. I understand. Anyway, vbe mu unu sunu na ya kpa. Ma la do a khian ma nẹ, gba khian do wa wẹ. Ọma. Ya zẹ kpe. Ya zẹ kpe. Aẹko, ya tie kpe kọ rẹ wa khuẹ o. What? Why? So, wẹ vbene emwi ya wẹ na, emwi ya ma he de, ọ vbene ima gualọ ẹre. Emwi ne ọ khẹke wẹ, vbe do a, business, e na vbe sue business, e business vbe ma rre wegbe sẹ yọ ni. Wait, wait, it's okay, it's okay, it's okay. Emwi ne uwẹ ta na, wẹ, eh? So, so, go, go, go. Ẹsọ ẹmwẹ ọkọ wẹ guan. Ẹ vbe ta deba nian, I wẹ e business mwẹ, ọ ma he suẹn use. E customers rrọọ, ọ ma wẹ, ehiẹn vbe miẹn igho vbe do ya gba ọghe wẹ. Gba mi, e business mwẹ ma he vbe suẹn use, e customers rrọọ vberriọ ni. A ne ọmọ na na, u gha biẹ ọmọ na nian, uwẹ, igho ne iran suẹn, iran gha je na nian, do ya gba ọmọ na, emwi ne ọ gba. Ma vbe wẹ ma he sẹtin, ma he fua ma wẹ, a vbe do deba ẹre, a vbe do gha gba ọmọ, evba mu, kevbe avbe other treatment, hospital bills, and ya sẹtin. Ya vbe wẹ na, wẹ ne u la, u kpa nọ. Obọ nọ. Obọ nọ. wẹ. One, but you know so well, well, I want to be. I am not going, I am not going any younger. Why? Before you see very well, me ya kpa ọmọ ni me ya wa sẹ. Sase, wọ gu mẹ guan na. Eh? So you want to me wẹ capital? Sase, Sase, Sase. Sase, la wo wo, ẹmwẹ ne u ta na tua sẹ ọvọ. Eh? Wẹ wa tama wẹ, I am not a part of this. One, ne a na miẹn na wẹ, wẹ ne ọ pray day and night, when you can't wait to see your baby. Wo i te mwẹ na mẹ mẹ na wẹ mẹ ya kpa mwẹ Sase. Sase, Osanobua wẹ khian. A wish sure wẹ ma na de are. Are you God? Sorry. So, na ya rẹ, I tama wẹ nẹ o, rhunmwuda vbene emwi ya ye na nia, I vbe rrọọ, mẹ wẹ ne a ya gba ọmọ, ke business ye suẹn, business la. I am not a part and parcel of it. I mu obọ vbọ. Wan. So, ọvbẹ ne ma te tama wẹ nẹ, la o. I tama unu wẹ, I tama, because ima, at the end of the day, wa biẹ ọmọ na nẹ, ọ do ya disturb mwẹ wẹ, erha ima gba ọghọ ọmọ, erha ima de ne ọ khẹke ni dẹ ne ọmọ ne ọmọ, egbe ne I gualọ, because igue gue mwẹ. La, I khama wẹ nẹ, I khama wẹ nẹ, ne u wẹ. Sase, Sase, wẹ sọ wọ guan na. Ẹ wo, Sase ta na, ọ vbe ra ke ladian. Ẹ wo, de mi no la ohun. Ọ nọ ta wẹ, he cannot wait for us to be together. He cannot wait for us to see our baby. Ọ ghi tama mwẹ wẹ ne imẹ ya wan ọmọ. Ah, Udiyi. Eye. Ẹ i khin ma gbọn mwẹ na. Ẹ Osanobua. Ọ na gele wa sunu da mẹ na. Eh? Ẹ o, vbene imẹ wa wẹ ẹmwẹ Osazẹ sẹ. Osazẹ wẹ ne imẹ ya kpan nẹ ẹko. Mẹ ma rọnmwẹ egbe, Osazẹ ta wẹ I ya biẹ irẹn sẹtin ghọghọ. Osazẹ ghi wẹ ne imẹ ya kpan nẹ ẹko na. Ẹ o, Osanobua. Ẹ o, ya vbe khian na rẹn. 1.5 million naira. I mu ne Osazẹ ne ọ ya kẹki. Baba nana, Osazẹ ghi ye ẹki. Vbe a ya tama etẹn mwẹ hẹ? Dunu ne imẹ a ya tama iran. Osazẹ, u ghe ru mwẹ vbene na, after all I did for you. U ghe ru mwẹ vbene na, ah. Ovbi iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo na, ọ gu mwẹ tama ẹn, wẹ ne ọ werriegbe rhie igho mẹ. Ẹ sunu. Ọ gu mwẹ vbe ta ẹre, eo. Ọ vbe tie irẹn tie wa rhie ne ẹvbo ebo. Tie wa rhie ẹvbo ebo ne I wa rẹn ni ye vbọ. Ah, Osazẹ, wẹ wa sẹtin ru imẹ unu na, I ghi miẹn Osazẹ vbe aro. Osazẹ vbe wa he mwẹ ye otọ, kpa sẹ mwẹ rae. Osazẹ, Osazẹ, wa gu mwẹ vbenian na. Eo. Eo. Anihi. Mẹ nọ Osazẹ. Osazẹ. Osazẹ, bọ hia. Osazẹ. Ah. I wẹ ne wa surprise wẹ. Eh? Ma vbe wẹ ma tota emwa na de ra vbe discuss. So, I wa so wẹ wa do wẹ, ẹ na wẹ ne wa de ne wa surprise wẹ. If not, I te tie wẹ. Bọ hia, bọ hia, bọ hia. Ah, as a one worry, u rre temporarily or u rre to stay? Vbe ọ ghe ne ọ get ni, well, wẹ vbe ma vbe wẹ vbe ya discuss the wo wẹ ọkpa wa stay in this big house. So, ẹ vbe do so, ẹ na wẹ, okay, since ọkpa stay, ẹ ni wa de, ni do wa stay ke wẹ zẹ vbe ọdọ mwẹ. That's nice. So, I've come to stay. Fiancé wẹ ghi vbo? Oh, a si ọnii a re. A si do ha. As a man, I need to take my own decision. Wa ghẹ na, no, I can't be living with that kind of a woman. Ya with this kind of, as vbe mẹ wa sẹ na, a graduate vbe ne ye. You don't live in this kind of poverty life. Ighẹ na wẹ setting na, since wẹ vbene wẹ ye na, you are very comfortable and we run a company. As a graduate, I can help you to manage the company, get things to see it grow, you know. Yeah. So, wow, well, let me just come. Bohian. Bohian. Bẹghe, a decision we taken now is one of the best so far. I promise. Ya gba ọghe wẹ. I will just start with the 2 million I promised you. Wow, 2 million. Oh, I see. Oh, I see. So I was Galawa. It's okay. Galawa. Oh, yeah. Ọmọ o, fẹko rhie ẹre ba emwa otọ ẹre mwẹ, degbe na ruẹn odọ. Ẹhẹn, la wo emwi la mwẹ wo mwẹ o, ẹko a wẹ khian. Ah! Oyọ. Ẹyẹn ne ọ ghẹ ovbi rẹ Fosa ya tie FBC, ọ ke vba guẹ, ọ do miẹn mwẹ, ọ ke vba guẹ, ọ vbe da tuọ. Esther! Ọ na wẹ? Ide, sorry, a de put you, ọ do miẹn mwẹ, de ni ka sign, ma. Ya tie wẹ later. Tuẹ ẹre. Ikpan gbe a. Ẹre ne ya da. A do ẹbu mẹ a. Ya te mẹ da sọ. Mẹ a se kọ, wẹ wa di, wa miẹn fo obọ. Wa fian fo. Ẹmwẹ ti to. Wa gbe wa ẹ. Ẹni wẹ yi nẹ, mọṣọ ne wa yi wẹ gbe a. Ẹ do vbe ẹmwẹ nẹ fa mu mẹ. Sẹ wa ban, a wa tẹn mwẹ nọkpa iran rre owa. Ẹgbẹn mu gualọ emwi kherhe mẹ ya rre. Ọ ti je, ọ wa ya ti. Wa wẹ do ne mẹ ghe, wẹ na fi fo yi mẹ ọ. Ya te vbe nọ ẹn ne ọ viọ igho kun ẹn. Ugbọ wẹ ne u rhie mẹ vbe owa, ya rhie nọ ẹn. Well, very sorry. You came late. Came later. So, even your ọdún ẹrẹ wẹ mẹ ya decide wẹ mẹ ya guy. Onya kun nonsense. Ba, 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 ya rhie igho mẹ. Only king you are. Black king mẹ. Ọlọ wẹ. Ẹ bá yi wẹ mẹ di mẹ vbe yan. Wọ́n ní gẹ̀ẹ́sì. Ọlọ wẹ. Ni wọn ẹ wọ hun. Ini bọ wa gbọ ẹ. Wọ́n ní si wẹ wọn fua. Gbàgbọ́ wẹ ya rhie igho mẹ te yan vbe. Ya fi igho mẹ kun bi ẹji. Iwẹ mi gbe wa. Mẹ. Mo àwọn ẹra kú ọmọ. Abo yọ fẹ nu, iwa dọ yọ. Ẹ o ni ma mẹ ti di ẹ pọpọpọ. Gbàgbọ́ ya rhie igho mẹ, APC je na, ẹbùn mẹ mo. Gbẹgbẹ tie. Ni wẹ mi gbe wa. Uwa ya vbe ya wẹ ra. De a i mu agbọn rhie, avbe ọkan wẹ, mọ so yin yọ gbe a. Wẹ ya wẹ winna. Ẹ wa wẹ sumika, ẹ wa wẹ vulcanizer. Wẹ winna. Iran gie ọgbẹn bọ nu ya wẹ na bẹ wẹ ya America. Ukele to ọmwa. Dare winna ni wo ni winna wẹ. Wẹ to ọmwa. Wẹ to wa mi ko gba ko gba. Na to wa wẹ. Wẹ ko ya na re no, wa ya mu no yo te. Na gua bọ wa gbọn. Gba gbe. Di yọ yi mu area, wẹ kan wẹ mo mu area. Ẹ do je wẹ. Ya wẹ mi. Agua bọ wa gbọn. Ma na fi wẹ mi, ma la kẹ. Wọn na bọ kẹ a mu ye kẹ. Wo ni wọn bi wẹ chest. Ye, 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 ye. Mami, mami, ye. Bọ bọ ki tọrọ te yo si. Ni wọn na de bọ wa, na di kan wẹ na. Ni a wẹ, believe wẹ. Epa, you do nothing. Mẹ. Ewu wẹ mi rọkpa. Mẹ. Wa yo mu bọ mẹ clap wẹ. Ti mu wẹ. Fo wa mẹ ya khian ni a rrie evbare. Wa bẹ ye kevbe ya. Ani mẹ. Igba. Igba. You cannot cut anything. Elvis. U ma na rhie igho mẹ nẹ, mẹ kpa igho wẹ na rre. Mẹ ne mẹ hẹrẹ igho ya. Pa fi igho mẹ. Igho ni disa. Mọ gbera! Mọ gbera! Ẹ, wa gbera! Wa gbera! Mọ gbera! Wa gbera, wa gbera. Ogiri sẹ ni mẹ fi nẹ wa, wa kere owa rẹ. Ẹghẹ ni o ta tọn yi. Ara gbe bo na yi do mu wẹ. Ọma, wẹ fi ẹna na ghẹ. A lè gbé ma. Ẹ vbe ye mẹ winna, winna mẹ. Ọma. Ọ winna wẹ. Iye mẹ wa, iye mẹ fi o. Ke. Wẹ mẹ fi o jọ na. Sọ na vbe mwẹ. Eh, ovbi mwẹ o. Ó wà ní. Gbera wẹ. Ó wà sí. Ẹ ma fọ wẹ gbera. Mẹ mẹ kena yi vbe PS. U ma wẹ ria ne bẹghe iye ne winna winna vbe ba o. Ọmọ gu mẹ fi ọghe mẹ. Wẹ winna mẹ. Mẹ a lè wẹ ya fi ẹ. Ọmọ na dia fi ẹ. Wẹ mu mẹ a na fi. Na fọn le sọ vbe odọ. Iran wa nọ mwẹ wẹ ọdafẹn mwẹ vbe ọrọre owa. Iye, vbe a ya tama iran rẹn wẹ ọdafẹn mwẹ rre owa. Iye, mẹ hẹn vbe emwa gbe mẹ na. Osazẹ ghi ye winna. Mẹ i ta na, a ne iran mwa, Osanobua. Vbe a ya tama iran rẹn wẹ iran mwa, vbe I tama ọtẹn mwẹ. Emwi winna nian, emwi winna nẹ. Mẹ ọ rriọ, I ghi rhie nọ bu ro. I wa rhie nọ bu. Mẹ ọ winna game na. Sọ hẹ. Vbe ọ khin na vbe mwẹ? Ẹmwẹ rhọkpa. Ne uwa rre si, ude ma dede gu ima ro. Ma vbe otọ vbe fi ogiri sẹ emwa, ma gbe ogie emwa, eke ne uwa ye. Udẹdẹ rre dugbe ne ima ye, kele egbe uwa wa rre wa kẹkan. Vbe ọ sunu ni? Mummy, emwi ya ma, orhiọn mwẹ rre emwa. Sọ ẹ, ne ọ rre obọ ne ẹ i ma rẹn. Sọ ẹ, uwẹ rre emwa, kele egbe uwẹ, ọ rre emwa, orhiọn uwẹ rre emwa, vbe ọ sunu gu mwẹ guan, iyuẹ khin. Ẹmwẹ rhọkpa. Ai, sọ egbe na wẹ. Iye, ọghe ne ya ma nian. Ẹ wẹ ma. Emwi ya ma vbe, mẹ ọ vbe da dọlọ ya ru. Wa gha rre wan vbe avbe ma je ovbi erha vbe ye, egbe ovbi ọghan kherhe ya biẹ ne uwa, I tuẹn. I khian te ta wẹ ne uwa eva ya ru emwi hẹ, I ma rẹn. Ẹsọhẹ, ọ vbe ne ọ sunu da ẹre. Mummy, emwi ya ma, emwi rhọkpa sunu. Mummy, ọ wẹ emwi ya ma nian, ne zọ. I wẹ ma, ọ khu egbe ma lele. Sọ ẹ. Ọ ma wẹ bọ ya rrie owa ni. Ẹ i ye uwa ehe. Sokpan mẹ te bu ẹsọ gha rrie owa. Emwi sunu da ẹre. Ne ọ wa vbe a rre na ne orhiọn mwẹ wa vbe fo. Orhiọn mwẹ wa vbe ya ga, ẹsọ wa vbe do wa vbe orhiọn mwẹ ya wa. Ha! Sazẹ. Yẹrẹ o. How far? Yẹrẹ ghi na yọ. Yeah. Uye ne moto yi. Wa si dẹ. Wẹ, a tọ ni bọ zẹ, wẹ wa ti mẹ before, wẹ wa sound urgent, wẹ so, I have no problem. Sir. Sir, sir. Iye, edian vbe vbo? Ọ wa vbe ye si, okay. Ne ya miẹn ẹtin wẹ, ọvbokhan wẹ si edian. Ọ gha gu mwẹ guan. Ọ khare wẹ sẹ vberriọ wẹ, wẹ ghi ye store, vbe le evba sẹ evba, u ma ye rrie owa dẹ, iran vbe call wẹ, u mu efo. Na wẹ, wẹ wa ye vberriọ, ọ ya mwẹ ya tie wẹ na wẹ ne I nọ wẹ, how far? My brother, wẹ vbe uwa miẹn mwẹ na, eh? E life ni ne imẹ wa live ẹki, wẹ a do kie store, ne a do rent store, a khin emwi. Igho ya na vbe miẹn, na vbe ka khian, a do ya rri evbare ni. Egbe agbọn ni khuọ mwẹ nẹ. Egbe usẹ wẹ mẹ nẹ, mẹ ma i gualọ usẹ. I wẹ mẹ a gha rre store ni ugbẹn so, a day, 2 days, I vbe khin rhọkpa, I wa rre evba, e goods a ghe vbe a ghe goods. I vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe kha wẹ, ah, oga, how much for your goods, how much? I dey electrical part. No! Ọghe ne ẹmwata, I start material ye. Mo understand. My brother, I don't know why I start material ye, but ọ na wa lughan mẹ ghe ba live egbe life ni. The business ọ wa kpọ vbe ya. Eguse, eguse ni wẹ mẹ nẹ. E life mẹ wa gualọ. Vbe mẹ wa ye na nia. Vbe mẹ wa ye na. Graduate vbe mẹ wa ye. Erha mẹ vbe mẹ bi mẹ na ye mẹ ma rrie agbọn tua. I ma like stress, that stressful life. I ma like eh. Eh? Okay. Vbe ba na tu wẹ gha nẹ mẹ ba wẹ, ya na vbe mi moto. Very surprised. Atasin. E baby ni mẹ okhuo ọmọ na ni mẹ. Okhuo wa ọmọ na ni mẹ. Eh? Okhuo wa do na rhie isẹn ye ọmọ obọ. Eh? Wẹ, mẹ do a rrie agbẹ kie, do ya tota shop ni, e do a khẹ, ọma, wẹ, wẹ, mi, oga, you wan buy something? Oga, buy, you enter, come check my shop. Okay. That those kind life, you do all those, I understand. And then, I understand. Emwa ne ọ ku imoto khian nọ hin pure water at the school. You be a una now, we try we bu ẹvbo wa. Ma get me now. Who make you understand him here? Understand. We get ni vbe ya nu wẹ na. Try, we ka sẹ vberriọ ni wẹ, we a ke store ni wẹ. Ne u vbe rhie igho ni wa ke store ni. Ma understand. Wẹ wa ke ye egbe khian na. Ọghe store ni wa so do, store ni mẹ ghi yo, egbe wọ mẹ nẹ. Mẹ stop store ni nẹ. Ọ wa gha miẹn emwi ne ọ sẹ ugbo, a ghi mu ugbo fua. Wẹ vbe miẹn ọmwa na rhie sugar ye ọhun, ọ na tuẹ fua wẹ puẹ, ọ wẹ ebo iwo ehẹn gha re a. Ẹhẹn, wẹ a wa vbe a rre position ghi mẹ na, ẹki ne mẹ wa vbe do na wa vbe do ẹ. Ah, ma gba egbe ma na, ikpia ma khin. Ọ ma ni ya. Okay, you know, ya first me head in na, we are running ever together. Obẹ vbe yẹn wa rre evba na yan. Ọ zẹ wa tota, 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 egbe wuẹ. Ọtiẹn rẹ vbe bu, ọtiẹn bu wa. Ọ bu ye, ọ ya ro wi ye. Eri mẹ miẹn, because emwi nọkpa rre evba, my brother. Ọni wẹ ti mẹ ba. Ẹtọ emwi agbọn wẹ ti mẹ ba ọwọ mẹ nọ, a gu mẹ discuss. Ẹjọ wa sẹ. My brother, you come out where, to ma wẹ do not see my name, ti mẹ gha fi emwi gu mẹ guan. Gẹ ni wẹ mẹ wẹ sha, that just the truth. You understand? Ọ viẹ, viẹ san gẹ, wẹ mẹ kọ ma na viẹ, dẹ viẹ, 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 ọ na viẹ san gẹ ya. Do a ya rhie ọkhuẹ dede ne u ke a rhie ọkhuẹ ya. Ẹghẹ rọ. Ẹhẹn, na ya mẹ wẹ ye gbe. Te mẹ business ọkpa lu ya, mu ni mẹ ya. Business rọ, ba rọ, ọ vbe ya, vbe ya ti wẹ, my guy. Emwa ne wa wi nọ, ena ya oye miẹn rẹ, ẹwaẹn mwẹ, la oghẹ wi mwẹ o, ẹwaẹn mwẹ, ekeri gha ye. Iwe wa kedi. Hey, hey. Sir! Wa ru ọdafẹn vbo? Ma miẹn ọẹn. Ọ ma miẹn ọẹn. Ọ ma kere na ka gualọ. Ọ ma miẹn ọẹn, ọ ya gba ya wa rre gẹdẹ ra dẹ, ọ ma rre. Osazẹ, ọkpa vbe wa ma miẹn. Sir! Mummy. Ẹko wẹ o. Mummy, I ma register. U ma register? Na wa na mu ẹko ma. Mu gie ọdafẹn. Mi na wo wo. Ijiri. Eso egbe mwẹ. Mummy, la wo wo na, la o. So, ere ta ko wa ji. So, Mummy, la o. Wa ri akpo gbe wẹ na wa wo ọdafẹn. Ogie ovbi iyuẹ do vba wẹ emwa na, ọ vba wẹ, oyin igbo ọ ya to. Mummy, la wo wẹ ne kene rrie. Deni ghe ọmọ ẹmwẹ ọkpa ne ọ ni sẹ ne u ke kpa. Awọwọ gha ghẹ rhie avan wẹ irẹn rhie oghogho. Ọsẹ ọre ne ọ ma he ye owa ọdọ. Oghogho gha dee gha van lẹ, ọsẹ ọre ne ọ ma yo. Wẹ wẹ hu. Gagbọn, Sazẹ, Sazẹ. Wẹ ku wẹ, gu wa be odieke wẹ. Ya wa wẹ. Ya wa kpẹgbe, wa koko wẹ koko ẹkpo na. Wa koko. Iwẹ rre ne u ma vbe sẹtin khama mwẹ. Ọ mwẹ do a khama mwẹ wẹ u ra round. U ma vbe sẹtin call mwẹ khama mwẹ wẹ u ra round. Emwi ne ọ khẹke ni khian. Ẹo, emwi ne ọ khẹke. Sokpan ọkpa nọ, e boyfriend mwẹ ne ọ yan wa, ne ọ sẹ ye Holland, ọ ra round. Ọ sẹ ma na miẹn vbe okẹkẹ ne iran dee. Grace. Sir. U ya tama imẹ na. Ẹmwẹ ne u ta ni, ọ ma la mwẹ ọse la dọlegbe tae. Imẹ mina. I wẹ boyfriend mwẹ ne ọ rre Holland, ne ọ yan wa, ọ ra round. Ẹ ovbi Ẹdo, levba sẹ evba, erere ẹre rre owa, ọ mọ pia, ẹ ya mwamwa, la wa khian. E boyfriend wẹ ne ọ yan wa na, ọ kere ọ na. Wẹ ma rẹn wẹ, erha uwẹ ọ yan wa na. Erha khare, I ba ta, I na wẹ mẹ wẹ ọ si ẹ, boyfriend mwẹ ọ yan. Oghe wẹ tama imẹ, Grace. Oghe. Ọ ra round. Ovbi igbo nọ Ẹdo, erere ẹre rre owa. Hello, babe. What's going on there? Baby, nothing. Do you remember the gate man I told you about? Yeah, yeah, yeah. Yeah, there's a guy. Okay. You can go inside. I'll sort it out, eh? No problem. I'm waiting for you. Okay, baby. La ọ do a khian. Hey, Grace. Ẹ o, uwẹ te imẹ gate man. Grace. La wo, Osazẹ. Mẹ e gate man. Gui. Ije mọ ba. 3 months ọ gbe vbe Nigeria. Ọ gha kpa nẹ, I tie wẹ, ma egbe suẹn ke emwa na mu ẹre otọ. Grace, mẹ e gate man. La ọ wẹ do a khian. La wo wo. La ọ. Just 3 months, ọ kpa ba. Mẹ e gate man. Ma miẹn wẹ vbe azẹkpẹ, ya tie wẹ wọn. 3 months ẹko khian gbe. Ọ gha kpa nẹ, ya tie wẹ. Ma i pick up ke emwa na stop. Wọn. Maybe zegbe. E gate man. Tu ya mẹ vbe owa o. Ew. Baby! Baby! I'm coming. How are you, baby? Emwa ne ẹwaẹn wi nọ, ena nọ ro nọ wẹ emwi ne ọ ma gba. Emwa ne ẹwaẹn wi nọ, ena ya oye emwi ẹrẹ. Ẹ ke gate ye otọ ẹre. Te ke gate ye otọ ẹre. Ọtẹn mwẹ vbe ọvbokhan mwẹ wa vbe rrie. Pardon. Ẹhẹn. Ma sase vbọ ye. Yes, sir. Oyo. Na, ọvbokhan mwẹ vbe ọtẹn mwẹ vbo? Ọvbokhan, ọ sẹ 5 days ne ọ ya kpa. Then, ọtuẹn ne ọ rrọọ, ọ mu egbe, ọ wẹ irẹn rrie igue. Ọtẹn mwẹ wẹ irẹn rrie igue. Ena nọ ro nọ wẹ emwi ne ọ ma gba. Emwa ne ẹwaẹn wi nọ, ena ya oye emwi ẹrẹ. Ẹwaẹn mwẹ, lahọ ghẹ wi mwẹ o. Ẹwaẹn mwẹ, ekeri rhirhi gha yo ne u gha lele mwẹ khian. Baba, good morning. Pastor, I te do nọ wẹ, Desọe vbe owa? Esọe. Esọe, ọ ma sẹ dian na, Esọe rre owa wẹ? Ẹ o, Esọe rre owa mwẹ. Ọ ya mwẹ a dee na wẹ ne I do, eso wa ma miẹn ọẹn. Ẹ na wẹ ne I gua vbe a dee dian. Wa ghi tọ ọ gberra ghe dian. Esọe ma sẹ dian. Ẹ rre dian. Sister, lahọ, ọ gele mean ẹmwẹ ne u ta na wẹ Esọe rre emwa? Ẹ o, te uwẹ serious ye ẹmwẹ ne uwẹ ta na nian? The last time I checked, you both live together. Esọe rre owa mwẹ, Esọe rre owa mwẹ, I wa khian, I wa gua Esọe ra. I ma believe ẹmwẹ ne u ta na, I rhie ore na, ne I ka ko ere nẹ, ne I do rẹn ẹmwẹ ne uwẹ ta na, Esọe rre emwa na. So, gu mwẹ ka rre. Esọe rre emwa na. Esọe ghi rre. Okẹ ne Esọe rre. Esọe ghi ye. Emwi ghi gualọ Esọe ghi.